An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Hunyo 16, tuig 2026, Martes han ika-11 nga semana han ordinaryo nga panahon han aton singbahan. Kinuha kan San Mateo, Kapitulo 5, bersikulo 43 ngada hiton 48. Nagsiring hi Jesus han iya mga tinun-an, "Hinbatian niyo nga iginsiring, 'Higugmaa an iyo mga kasangkayan, pagdumti an iyo mga kaaway.' Kundi yana, nasiring ako ha iyo, higugmaa an iyo mga kaaway, ngan ig-ampo an mga nagpapakuri ha iyo. Basi mahimo kamo nga mga anak han iyo Amay ha langit. Kay hiya in waray pinalabi. Kay hiya an nagpapasirak han adlaw ug nagpapauran ngadto han mga magtadong ngan mga magpakasasala. Kon hihigugmaon la niyo an mga tawo nga nahigugma ha iyo, ano man nga balos an iyo pamumulaton? Diri ba amo ini an ginbubuhat han mga parasukot hin buhis? Ngan kon makikig-upay kamo hin kaburut-on ha iyo la mga kasangkayan, ano man an ginbubuhat niyo nga malabaw han iba? Ginbubuhat ini bisan han mga Hentil. Sanglit kinahanglan mahingpit kamo, sugad nga hingpit an iyo Amay ha langit." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Haliputay nga pamalandong, mga kabugtoan, para yana nga adlaw. Dida han Ebanghelyo, binati kita han pundasyon han misyon nga gintapod ha aton hiton Dios. Ini in waray iba kundi iton paghigugma. Pero ini nga misyon hin paghigugma in may-ada twists. Ano iton twist? Nga dida iton aton paghigugma, diri la naton hihigugmaon an mga tawo nga madali higugmaon. Nasiring hi Jesus, "Higugmaa an iyo mga kaaway, ngan ig-ampo an mga nagpapakuri ha iyo, basi mahimo kamo nga mga anak han iyo Amay ha langit." You see, mga kabugtoan, iton essence hiton paghigugma, diri nasusukol hiton mga tawo nga madali higugmaon, mga tawo nga nahigugma ha imo, kundi hiton mga tawo nga makuri higugmaon, kon hihigugmaon pa ba naton hira. And that is the radicality of love. Bisan kon masuol, bisan kon makuri, bisan kon waray na rason para higugmaon mo iton nga tawo nga nagpapakuri, nagpausuol, nagpaantos ha imo, hihigugmaon mo la gihap hiya. Ngan diri la paghigugma, kundi ig-aampo mo liwat hiya ngadto sa Dios. Kay nasiring hi Jesus, ano it nga klase hin paghigugma kon hihigugmaon mo la an mga tawo nga nahigugma ha imo, mga tawo nga madali higugmaon, mga tawo nga sangkay nimo? Diri ba amo ini an paghigugma nga ginpapakita hiton mga Pariseo ngan mga Hentil, nga up to the point, pakitang tao na la, iton mentality nga nasiring nga, "Mabait ako sa iyo kasi mabait ka sa akin." What about those people nga diri mabait ha imo? Diri ka ba magiging mabait ha ira? Mga kabugtoan, we need to remember that love is inclusive. It includes everyone. Bisan iton mga tawo nga gintraidor ka. Makuri ini, mga kabugtoan, salit angay mag-love check anay kita. Bangin nahigugma la kita kay ginhihigugma kita, or nahigugma la kita dara kay may-ada naton nakukuha ha iya. Siring pa man, love has its own reason that reason itself cannot understand. Salit danay, iton mga tawo nga nagpakatanga sa pagmamahal, sila yung tunay na nagmamahal. Kasi kahit hindi na sila mahal, minamahal pa rin nila. Ngan amo po ini iton paghigugma nga karuyag igpasubad ha aton ni Jesus. Nahigugma bisan hiton mga tawo nga nakasala ha iya. To end, mga kabugtoan, let us always remember that we need to love not because it is good to love, but because it is who you are, that you are loved. Kamahal-mahal ka at minamahal ka, kaya nagmamahal ka kahit maraming kahit. Amen.